Hek kepejok abang Hemphu Jisu Khristo amen pensi nangtum aphan puthot kardom pajirlo. Kardom. Pini neli nangtum pen kachethanji ning kehang alam ke chethe akemang athe. The purpose of life. Jibonor uddesho. Non kachingthur apirthe athak, monit atum pirthe athak mahang theklo. The dinglo, charlilo, gyan longlo, planglo, philo, arleng kethe nangmanlo, kethek kere nangmanlo. Monit atum amethang achethe keplangji aphan, kephiji aphan, anong kachepachethangji aphan, bang apor ajakong kedoji aphan, keme keheno anta klemtupji aphan pusi chematha. Labangso apotsi kachelang un-e, kachepathi, keduk kelak atum aphan kelangle, kerapre, kapapihup akhei atum aphan keber, lason labangso pirthe athak dolo. Lasi katherak meme akam an, lapen akeheno akam an keklemji aphan thangnat ta akaphere lapen akatherak ta ave. Pima halatum mathalo, ne chethe ke, ne chethe, ne ning hang aling. Bonta chethe kereng kipi abang komat ma? Lapen alangli neli chethe kopi alam pen kopi akam akemang athe aphan ma chematha damde. Lapen akacharju ta charjuje. Pirthe a-ok pen amahang kethek abangphutin aphan ta jakong theparpik kapinchong abang Arnam ke abangphutin achethe pen keklempi nangji akemang dam kedo. Lasi pini neli nanglitum aphan chethe akemang athe alam Bible along pen kopisi ekethan ma, nangli kethanji aphansi neli ning hang. Lapen nangli chethe kopi akam aphansi nangliphan laso chethe nangpidet tanglo ma, laso alam kachini peme thekji aphansi ilitum chethan dam sinang. Lasi nangli chethe Arnam aphan kangduk-iji akam aphansi ma? Your life purpose is for the service of God. তোমাৰ জীৱনৰ উদ্দেশ্যটো ঈশ্বৰৰ পৰিচৰ্যা বাবে। Bible kangthir along Joshua angdengpi 24 angdengso 15 along lasonsi pulo. Jongsi nangtum Arnam aphan ingduk ingtungte pulote, pini komat aphansi nangtum ingdukji ma, phar pemenon. Mesopotamia along nangphusar atum karcho arnam aphan ma, mate nangtum non kedobom Amor aso atum arnam aphan ma? Bonta nehemtun isi thu ke netum ahemphu aphansi ingdukji. Joshua monit atum methang achethe ke ne chethe pu kachematha pen apotsi halatum Arnam kapinchongtang ahormu aphi dunlo, ahormu aphan amek bonlo, ahormu amek pen theklong aphansi kangdukji kardomji pangcheng. Lapusi ladak Joshua Arnam kamatha akhei atum aphan kejaponji abang ke pulo, ne methang lapen nehemtun isi ke Hemphu aphansi ingdukji. Lasi nangli chethe ke Hemphu aphan kangduk-iji aphan. Lasi nangli chethe ke Arnam arat kiri-iji aphanlo. Your life is seeking God's kingdom. তোমাৰ জীৱনটো ঈশ্বৰৰ ৰাজ্য বিচাৰিবৰ বাবে। Matthew angdengpi 6:3 along pulo. Bonta aphrangsi le nangtum Arnam arat lapen Arnam aning kehang kopima lale ri paphrangnon. Lapen la kadokave nangtum aphan nangpidetji. Arnam arat kiri henlo aphrangsi chethe akemang. Chethe aphan kenangji ke Arnam arat, dhoromikota arat, kangthir arat, keme arat, ning kangsam arat keriji aphanlo. Lapen Arnam aning kehang, nangli chethe aphan kopisi kepaklemji ning hang ma, halabangso aning kehang keriji aphan lake nangli chethelo, akemang, akenanglo. Lasi nangli chethe pen ke Po Arnam aning kehang akam keklem-iji aphan. Your life purpose is doing the Father's will. তোমাৰ জীৱনৰ উদ্দেশ্যটো পিতৃৰ ইচ্ছা পূৰণৰ বাবে। John angdengpi 4 angdengso 34 along pulo. Jisu halatum aphan pulo, nephan ne ketoi abang Po Arnam aphan aning kehang akam keklempi lapen nephan ne kapaklemtoi akam keklem kapatang helo neli an. Jisu angphun chingthur pen alangli pulo. Alangli phereredet pen therakredet pensi pulo. Ne labangso pirthe athak kevang pen neli chethe akemang, akenang ke nephan nangketoi abang Po aning kehang akam kapaplengpi henlo. Lasi Jisu Khristo ke alangli chiputhiplo, ne la klempi tanglo. Lapen la ne keklempi ke ne pirthe ok arnivang ok an kecho asonsi ne Po aning kehang akam keklempi ke ne ok an kecho atenglo. Lason thakthaksi pini nangliphan Jisu Khristo nangliphan kipi anghor, halabangso anghor keklem kapachunji aphan nangli chethe pensi rilo. Nangli chethe ke kangthir-et akam kapatang pameji aphan. Your life purpose is finishing the divine task. তোমাৰ জীৱনটো ঐশ্বৰিক কাৰ্য সম্পূৰ্ণ কৰিবৰ বাবে। John angdengpi 17 angdengso 4 along pulo, pirthe athak ne nang dak nangtur paklangtang. Pima nang nephan ne kapaklemtoi akam ne klem petangtang. Jisu Khristo Arnam alangliphan nangketoi kangthir akam lahelo. Monit atum aphan Soitan arideng pen, kahiji meme pen kapangthir nangji akam aphansi nangtoilo. Halabangso akedo, aber kedo ajakong aphan chepahaisi, hala kangthir anatthu kevanji aphansi alangli anghor long. Halabangso anghor kethe anghor, kangthir-et anghor, Jisu Khristo along aphang athak dolo. Lasi ladak ke Jisu Khristo ke alangli pudaklo, pirthe athak nang dak nangtur ne paklangtanglo. Ne nangklempitanglo. Pima nang nephan nangkepaklemtoi akam ne klem petangtanglo. Lasi alangli thengparpan athak, alangli kejang rem un ahut, alangli ase kethe pen hangsi pulo, petangtanglo. Alangli an jangrem ahut tame, alangli akeso tame, bonta alangli ase kethe pen hangsi pulo, petangtanglo. Alangliphan kipi kangthir-et akam alangli petangsi alangli apran che-olo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, Jisu Khristo itum aphan kangthir-et akam kipi ke, alangli itum aphan kethantang alam an, halatum aphan kethanpetji aphansi ahukum nangpilo. Halatum aphan kepakroiji aphansi nangli lapen neliphan ta anghor nangpilo. Lahelo kangthir-et akam lo. Monit atum aphan pap pen kapejok, monit atum keheno atovar pen keme atovar kevan helo kangthir akam lo. Nangli chethe kemangdam athe ning arong pen kipi anghor kapetang peme, ning arong pen itum kipi anghor kapetang peme-iji aphansi labangso chethe akemang. Your life purpose is completing the course. তোমাৰ জীৱনৰ উদ্দেশ্যটো আনন্দৰে কাৰ্যধাৰা সম্পূৰ্ণ কৰা। Akam angdengpi 20, angdengso 24 along pulo. Bonta neli jongsi, neli keklem nangji akam klem petang lote, lapen Hemphu Jisu neliphan kepek akam, atheke Arnam akangjinso abirta keme kapachethang akam klem petang pepenglo un lote, la ne methang apran neli thangta kali pusi neli chematha. Ladak Paul alangli kroithirklong pensi ningjelo. Hemphu Jisu Khristo nephan nangkipi anghor. Halabangso ahor ke birta keme kethan dam nangji anghor. Jihudi kalidet Jihudi atum angbong setame, pirthe adang setame, labangso abirta keme, Arnam kapejok abirta keme, Arnam akanghon akadiya abirta keme, Jisu Khristo kithi lapen kethur pen sining kedam lapen puthot kevangthuji abirta keme kethan damji anghor alam Paul chechinisi, ne chethe ke laphan chot pusi chechinisi, alangli labangso alam pulo, ne pran apar ke thangta kali, ne pran ke thangta kali. Lasi Paul pu unlo, ne kereng ke, ne chethe kemang ne kereng ke Arnam aphansi alelo. Lapen thidot lote, lake ne methang aphansi alelo. Alangli labangso alam pu unlo. Nangli ning arong pen alangli kam klempiji ma? Keklempiji aphan nangli ning hang ma? Nangli ta Paul ason kipuji ning hang, puthekji ma? Neli methang apran neliphan thangta kali pu. Nangli chethe akemang athe ke Khristo ason akachepalongji aphan, Khristo arji ason kachepalong-idunji aphan. Your life purpose is attaining Christ likeness. তোমাৰ জীৱনৰ উদ্দেশ্যটো খ্ৰীষ্টৰ অনুৰূপ দৰে হ'বৰ বাবে, খ্ৰীষ্টৰ অনুৰূপ দৰে হ'বৰ বাবে। Philippi angdengpi 3 angdengso 13 lapen 14 along pulo. Korte atum, chenamsi neli longtanglo pule kipudam kali. Tebonta eson akam klemlo. Neli, neli aphi chelangledetsi, neli aphrang kedo ason aphan matha-elo. Laso anong-e kelongji aphan neli kapele nangji adim anat kat pekengdinglo. Labangso anong-e aphansi Khristo Jisu pen ajok Arnam neliphan angsong anat nehanglo. Paul Christian achethe kekat kachebai alamdak pulo. Alangli itum aphan than pemelo. Alangli thengparpan langdinglo. Thengparpan langsi alangli angsong anong-e ser aphutu kelongji aphan, birta keme kapachetak anong-e kelongji aphan, kanghon, kipi, kiru kethai, akeme a-ot adur, bang aphan kerap anong-e, karjong kepejok anong-e, palok anong-e, evangelist anong-e, montri anong-e, birta keme kapachetak anong-e kelongji aphansi thengparpan langdingsi, alangli arvi ar-e chelanglesi, alangli katsi kepale nangji adim alangli pelelo. Lasi pini ke alangli pulo, halabangso anong-e Khristo Jisu along pensi longpo. Tangte ilitum Jisu Khristo alangli kachepahaidet ason thakthak, kithi pen chepahaidet ason thakthak, Soitan aphan ajakong pen chepahaidet ason thakthak, alangli kerengver ason thakthak, alangli keklem arjan, halabangso arjan pen Alangli kengbot, Khristo kengbot along itum akengbot chibidunsi, akengkam kachejordunsi, ilitum alangli son thakthak, sining athak kedo, itum akethikpi ahem along Khristo along, Khristo pen ilitum Arnam asopo pu akehok peme pen itum ta hadak Khristo son thakthak akedodun, akethakdun thekji aphan ilitum kapale ningje adim pele lonang. Lasi nangli chetheke kahenodak akam aphan heihei keklem-iji aphan kali. Bonta nangli chethe pen Arnam aphan kangduk-iji, Arnam arat keri-iji, Arnam aning kehang akam keklem-iji, anghor ning arong pen keklempi-iji, lapen Khristo achethe, ason achethe arje keplang-iji aphanlo pusi nangli chini pemelo. Pini pen nangli chinilo, lapen chinitang. Nangli jokta anong-e kelongdunji aphan kapale nangji adim, kapale thekji aphan nangli arvi lapen ar-e langledet pen kat pekengdinglo. Anut kaprek atum aphan ta nangli kachethanji aphan chepathik-iktha. Arnam kechaktang, kachimit mepin ahirjume nangli lapen nangli hemtun along kaiketa plengsetpo lapen doverpo. Labangso ahirjume nangli kenangji pulote, nangli pini chepathiknon, nangli chethe pen nangli Arnam aphan, Hemphu Jisu Khristo aphan kopi pensi klem-i thekjima? Arnam ahirjume ilitum, nanglitum along pedonang. Kangtuine sining athak kedo nanglitum apo, nangphan chihok chorolo, pi apot ma nangkangjinso netum along kaiketa doverlo. Pini netum chethe aphan kopi aphan ma, nangtum kopi apotsi kepinchonglo ma, lapen kopi aphan ma pu charli longtanglo. Netum achethe ke nangliphan kangduk-iji aphan, nangli rat keri-iji aphan, nangning kehang akam keklem-iji aphan, nang kangthir-et akam kapatangpi-iji aphan, ning arong pen netum nangkam ehei kapatang-iji aphan, netum lason ateng pen netum achethe nangphan kachehodaipet pen keklem thekji aphan nangli ahirjume abangphutin aphan ta pinon. Lapen pini pen abangphutin ta lason akamatha pen methang achethe nangphan chehodaisi, nangdungbatsi, nangkepi anghor an lapen akam an, netum achethe pen kapaplengji aning kehang akam an kapapleng thekji aphan le, abangphutin aphan, ahemtun aphan anta ahirjume pinon. Halatum ahemtun jongsi labangso akam klemklelang pulote, pini pen labangso akam keklem thekji aphan abangphutin aning arlo karjong kangthir pen kam klemra, nangli aning kehang akam an halatum methang achethe pen kapapleng thekji aphan ahirjume pinon. Halatum ahemtun aphan ahirjume pinon. Halatum ahemtun ning kangsam, ning arong, lapen akepejok, lapen kesuk un-e mo-ur makrem pen sitame nangpejok-onon, lapen nangkechaktang nangpiji pu akahirjume halatum aphan nangli pini dungnon. Ahirjume jakong longji aphansi Nazareth Jisu amen pen nangchordom. Pini la-ansi thanchotlo, kardom, muri tongthulonang. Arnam ahirjume nangtum.